Serimónia atu hadook an husi pandemia coronavirus ka COVID-19 ne'e realiza liuhusi hamulak tuir lisan suku refere. Oi, tehen rai, tehen lor. Dato rai, dato lor. Oi, tan tilun mai, sei tilun mai, o. Mai hotu simu matak malirin ai, o. Xefe Suku Kamnasa Samuel Barreto informa, serimónia ne'e uluk kedas beiala sira hala'o nanis ona, tan ne'e ho fiar ba kultura ne'ebé forte, corona sei la mai daet ka kona ema sira iha Suku Kamnasa no mós iha Munisípiu Covalima. Hanesan beiala sira hela ba ami, ba jerasaun foun, jerasaun ikus ne'e. Uluk, tempu uluk beiala sira hasees an hosi lakar no fuit mobesi, hanesan mós vírus, agora vírus corona. Ida-ne'e liuhosi serimónia rituál ne'ebé mak ema dehan katak serimónia taka no serimónia sara. Ne'e signifika katak ho serimónia ida-ne'e ami fiar katak ami-nia fiar ba ami-nia kultura ne'e sagradu tebes, lulik tebetebes. Ho ida-ne'e mak moras ne'ebé, vírus ne'ebé mak atu mai, liuhosi hamulak rituál ida-ne'e ne'e bele taka netik dalan para moras aat sira-ne'e labele liu mai, labele mai serang, mai kona ami-nia warenu iha suku ida-ne'e, iha fukun ida-ne'e, iha na'i ida-ne'e. Ba komunidade, Administradór Munisípiu Covalima Afonso Nogueira Nahak hateten, iha Covalima suku hotu halo serimónia rituál ne'e atu hodi satan netik moras corona atu labele tama to'o Timor no liu mai Munisípiu Covalima. Administradór ne'e hatutan, komunidade hotu tenke kumpre mós regra sira ne'ebé governu fó sai ona, hodi nune'e bele hadook an husi COVID-19, no mós saúde iha ema ida-idak nia liman rasik. Iha Covalima hotu-hotu halo rituál adat hodi satan netik lakar-na'in ida-ne'e atu labele mai to'o iha ita-nia rai Timor-Leste, liuliu iha ita rai Covalima, espesialmente mai Kamnasa Fatu Isin. Hotu-hotu tenke la'o tuir regras ne'ebé governu fó sai tiha ona. Atu ita hotu-hotu tenke kumpre. Atu nune'e ita bele hadook an husi moras ida-ne'e. Tuir reportajen Rádiu Cova Taroman hato'o, serimónia rituál ne'e partisipa husi Komandante PNTL Munisípiu Covalima, Administradór Munisípiu Postu Suai no Xefe Suku Kamnasa.